Dyma'r myfyrdod ar gyfer Sul Tachwedd y 7th. Gair o weddi. Dwnit di geisio dy fendith. Gwna ni'n un yn deulu. Ti'n un rhydd o'n gwendidau a'n balchdere i ddwasanaethu. Amen. Dwi eisiau darllen detholiad o adnodau o benod 32 o lyfr Jeremia. Roedd Jeremia yn y ddalfa yn iard y gwarchodlu ym halas Brenin Juda. Sedecia oedd wedi gorchymyn ei gadw yno. Ar ôl ei holi pam ei fod yn proffwydo, fod yr arglwydd yn dweud, dwi'n mynd i roi'r ddinas yma i frenin Babylon, bydd e'n ei choncro hi. Bydd y brenin Sedecia yn cael ei ddal, a bydd yn cael ei osod i sefyll ei brawf o flaen brenin Babylon a'i wynebu'n bersonol. Yna bydd Sedecia yn cael ei gymryd i Babylon, a bydd yn aros yno nes bydda i, yr arglwydd, wedi gorffen delio hefo fe. Gallwch ddal ati ymladd yn erbyn y Babyloniaid, ond newch chi ddim ennill. Dyna pryd dywedodd Jeremia. Mae'r arglwydd wedi'r rhoi'r neges yma i mi. Bydd Chanamel, mab dy ewyth ar y Sialwm, yn dod i dy weld di. Bydd yn gofyn i ti brynu'r cae sydd ganddo yn Anathoth. A mae ti ydy'r perthynas agosaf. Ac felly ti sydd ar hawl cyntaf i'w brynu. A dyna'n union ddigwyddodd. Dyma Chanamel, cefnder i mi, yn dod i'm gweld yn iard y gwarchodlu. Gofynodd i mi, wyt ti eisiau prynu'r cae sydd gen i yn Anathoth yn ardal Benjamin? Ti sydd ar hawl cyntaf i'w brynu, a mae ti ydy'r perthynas agosaf. Pryna fe ti dy hun. Pan ddigwyddodd hyn, roeddwn ni'n gwybod yn iawn fod yr arglwydd wedi siarad gyda mi. Achos dyma mae'r arglwydd holl bwerus, Duw Israel ni ddweud, bydd tai a cheiau a gwynllanoedd yn cael ei prynu yn y wlad yma eto. A dyna yw testyn yn myfyrdod ni, sef cymal allan o benod 32 Jeremia, yn adlewyrchu hyn. Y cymal brynais y tir. Brynais y tir. Tipyn o gamp yw cadw plant yn dawel a'i diddori pan ar daith hir mewn car, ynddo fe. Mi fydden ni fel teulu yn teithio adre fach i'r gogledd bob gwyliau haf pan o'n i'n tyfu fyny. Teithio fyny mewn Morris 1000. Dipyn o daith. Byddai'r daith ddim da ni trwy Abereiron, a'r bai sydd yn gallu bod reit arw y tu hwnt iddo. Bob tro byddai'n gwneud y daith hibio'r darn yno o fôr. Mi fyddai'n cofio fel yr arferau fy nhad, adrodd hanes cantre'r gwaelod i ni fel plant, a chanu'r penillion am seithenyn hefyd. Collwyd yr holl dir ffrwythlon hwnnw, meddai'r hen stori, oherwydd i seithenyn feddwi a methu fel gwyliwr. Y môr oedd gelyn cantre'r gwaelod, ac ar y cyfle cyntaf meddiannodd yr holl dir, trwy ofer esgeilistod y gwyliwr ar y tŵr, aeth clychau cantre'r gwaelod o'r golwg dan y dŵr. Stori am golli tir yw'r stori hon. Mae'n anodd ar nifer o eglwysi wedi'r epidemig yma. Wedi bod ar gau mor hir ac yn ffeindio ail gychwyn yn anodd. Tybia mae felly mae hi mewn nifer o gapeli lle bu mi'n dis i'r gynulleidfa fechan, ond y waith na hynny cynulleidfa oedrannus. Wrth holi un hen ddiacon a deall nad oedd pethau'n llewyrchus iawn, ei eiriau mi oedd rhain. Ie wir yw deimlo'r ydw i mae colli tir i ni fan hyn. Mae hanes am golli tir i'w gael yn Testament Newydd hefyd. Hanes am y disgyblion. Caniatáu i'r tir fynd i feddiant gelynion Iesu Grist. Dyna sydd yn hanes gardd Gethsemane, ynddo fe. Gwyliwch tra rwyf yn gweddio, oedd gorchymyn ei harglwydd iddynt. Ond fe gofiwn ni am ei methiant triennus fel gwylwyr. Ac oherwydd hynny, meddiannwyd yr ardd gan y gelynion. Aeth lle'r weddi yn le'r waiwffon, a lle'r cariad yn le'r cleddyf. Hanes am golli tir yw hanes Gethsemane hefyd. Yn ei anyrchiad gwych yn Undeb Annibynwyr yn 1968 dros 100 mlynedd yn ôl,
Mae'r parch T. Glyn Thomas, roedd ei chwaer yn aelod yng Nghapel Seion wrth gwrs, mae T. Glyn Thomas yn sôn am y chwalfa oedd yn digwydd. Gan honni mae'r hyn sy'n mewn perygl yw nid cyfundrefn eglwysig ond yr eglwys ei hun, nid crefydd ond Gristnogaeth sy'n prysur ddarfod amdani yn y tir. Dwi ddim yn gwybod beth wedi fe heddi, ond ei neges oedd ein bod yn colli'r tir, a bod y gelynion yn meddiannu'r tir hwnnw. Mae 2 o hen gapeli fy nhad, Ebeneser yn Deniolen a Salem Porthmadog, wedi gwerthu, a tlawd yw'r gynulleidfa yn ei hen gapel yn Creigyfryn Carno hefyd. Trist yw gweld capel yn cau mewn pentref neu dref, ond tristach o lawer yw gweld y gwerthoedd a'r egwyddorion Cristnogol yn colli o'r tir. Mae angen i ni gyd sefyll dros waith y deyrnas. Dwi am roi esiampl i ni oll heddi, trwy eich atgoffa am un o hanesion yr Hen Testament, hanes Jeremia. Rhoes yr awdurdodau Jeremia yn y carchar, am nad oedd yn cyhoeddi ac yn gwneud yr hyn roedden nhw am iddo ddweud a gwneud. Bryd hynny, gelynion Israel oedd y Babiloniaid. Oedd nhw wedi dod â byddin gref ac wedi goresgyn y wlad i gyd heblaw am Jerusalem, ac roeddent yn ymosod ar y ddinas ei hunan. Y wlad a'r tir i gyd yn ei dwylo nhw. Roedd Chanamel cefnder Jeremia yn berchen tir yn Anathoth, ac fe brynodd Jeremia tir ganddo. Does dim sôn iddo farngeinio na dim. Allai ddychmygu barych gwas Jeremia yn ceisio ddarbwyllo tir y meddiant y gelyn yw paid â bod mor ffôl. Ond seliwyd y mater a thalwyd y pris. Cadwyd y weithred mewn llester i'w diogelu. Pam? Tai a meisydd a gwynllanoedd a feddiennir eto yn y wlad hon. Dyna mae'r arglwydd Dduw yn ei ddweud, medde Jeremia. Ie, 2 gefnder, a wyneb i'r un amgylchiadau. A diddorol yw sylwi ar yr effaith gafodd y sefyllfa ar y 2. Chanamel mewn anobaith yn fodlon gwerthu'r tir. Jeremia'n llawn gobaith yn prynu'r tir. Nid cael lygaid i'r sefyllfa wnaeth Jeremia. Roedd yn ofid iddo fod tir y teulu wedi feddiannu gan y gelyn, ond ni pharodd hyn iddo golli ei obaith. Ac nid yw siarad gwag a nelwig am ei obaith oedd ganddo, ond prynodd y tir. Gweithred, act broffwydol ydoedd. Mae'n gyfnod anodd y mywyd yr eglwys. Mae'n ddyddiau tywyll i nifer o gapeli. Mae pobl yn troi oddi wrth Grist. I allu dweud fod y tir yn nwylo'r gelyn. Ond rhaid i ni feddiannu gobaith Jeremia. Peidiwch roi fyny ar neb. Fe fydd rhai yn dychwelyd i'r tir eto. Dwi am adrodd stori un dyn wrthoch chi, geisio dangos pwysigrwydd dal gobaith o hyd. Mi gafodd Gram ei fagu yn Middlesbrough mewn cymuned glos, hapus, ond roedd yn ddrygionus, yn ddrwg a dweud y gwir, ac yn 9 oed mi lwyddodd i ddwyn bag o grisps, o greision, o dafarn leol. Ond nid creision oedd yn y bag, ond hanner campynt mewn arian. A mi aeth i siop lwsin i brynu dan teithion. Cafodd ei ddal wrth gwrs. Drygioni plentyn, meddech chi. Ie, ond mi gafodd flas. Mi gafodd flas. Ac yn 1 ar 15 oed mi gafodd 4 mis o garchar am dorri mewn i eiddo rhywun. Doedd e ddim yn alluog yn yr ysgol, y dweud y gwir oedd e'n well gyda'i ddyrnau. Yn yr 80au mi ymunodd gyda gang o hwliganiaid pêl-droed oedd yn dilyn clwb pêl-droed Middlesbrough. Ac mi gafodd sawl anaf, bron colli lygad, gyda ffotel, cael ei gnoi gan gur heddlu a cael ei drywanu 4 gwaith. Rhwng 1980 a 1990 cafodd ei garcharu 4 gwaith. Dychwelodd i Teesside adeg yn Nadolig 1992 gan ifed yn drwm a throi at gyffuriau.
cannabis i ddechrau na cocaine a heroin. Yn 1993, mi'n geisio ladd i hunan drwy dorri a ddyrnau. Dyna chi un oedd yn sicr mewn anobaith. Oedd e'n cysgu ar y fainc tu allan i swyddfa'r post yn Grange Road, Middlesbrough, gan fegian, begera am fwyd. Oedd ei gris yn rhewi yn galed yn yr oerfel yn y gaea a byddai'n glwchu hunan. Un diwrnod mi basiodd criw o efengelwyr Cristnogol a gweiddi Jesus loves you arno. A fodd hyn effaith arno fe. Ond yn y diwedd yn Awst 1996, mi ddirywiodd i gorff cymaint fel yr aeth i goma. Fe aed ag ef i'r ysbyty yn dioddef o bob math o bethau. Septicemia, hypothermia, drwg i wafu, ei arennau wedi ffili. Yn ystod y 6 diwrnod y bu mewn coma, fe baratowyd i fam ar gyfer gorfod diffodd y peiriant cynnal bywyd. Daeth y Cristnogion oedd wedi gweiddi arno yno yn ddyddiol ato i weddio drosto. Bu yn yr ysbyty am ddeifis. Gwyd mi gollodd i olwg a bu'n rhaid iddo ddysgu cerdded eto. Ond roedd yn gwybod bod rhywbeth wedi newid. Fe aeth ar ei gwrs alffa cyntaf, ar y broses o wella'n un hir ac araf. Yn Hachwedd 1996, fe groesawodd gram Iesu Grist i'w fywyd, ac roedd yn llefen mewn hapusrwydd. Mi briododd Natasha yn 1999 a mae ganddyn nhw 2 fab. Erbyn hyn mae'n byw yn Stockton, lle mae'n helpu troseddwyr ifanc a charcharorion i ddarganfod cariad am y ddeiant Duw, yn union fel y gwnaeth e. Roedd y Cristnogion fi'n ei helpu yn debyg i Jeremia, yn llawn gobaith, ac roedd yn bwysig prynu'r tir, mwyn cadw lle i bobl fel gram ei debyg. Rhaid i ninnau fod yn barod i ddilyn esiampl Jeremia, mor anodd yw un awr. Daeth yr amser i ni roi mwy na theyrngarwch ein gwefusau, yn unig, i ffordd yr arglwydd Iesu Grist. Dwi'n ofni fod llawer ohono ni chi'n bod wedi mynd yn debyg i wr yn mynd yn ôl i'w hen gartre, edrych yn dyner ar yr hen eilwyd, cerdded ac oedi ar hen lwybrau ac yna colli deigrin wrth gofio rhai anwyl fi yno. Yna troi nôl tua'r dre lle mae'n byw nawr a rhoi ei holl ffryd a'i feddwl ar bethau eraill. Mae llawer o siarad dyddi yma am estroniaid yn prynu'n tai a pobl ifanc yn methu cael troed ar yr ysgol. Mae e wir yn bryder. Yr ateb yn nifer yw i ni brynu y tai a'r tirodd yn hunain. Haws dweud na gwneud y falle. Ond mae ein hetifeddiaeth Gymreig yn y fath berygl fel bod rhaid gweithredu. Ac onid yw hyn yn wir am ein hetifeddiaeth Gristnogol ni hefyd. Daeth yn amser i ninnau fel Jeremia gynt i brynu'r tir. Nid yw Cymru ar werth mewn mwy nag un ystyr. Dwi'n cyfarfod yr ieuenctid fel cylch yn perthyn i'r capel. I ni fel eglwys wedi llwyddo gael arian i brynu oriau gweithiwr gyda'r ieuenctid a'r gymuned. A dwi'n gweddio bydd yr ymroddiad yma yn foddion i ni brynu'r tir, mwyn y genhedlaeth nesaf. Oherwydd fe berir arglwydd yr un, a dwi'n ffyddiog am yfori Cymru. A bod Duw yn dweud wrthym eto, pryn a tolwg y tir, oherwydd tai a meisydd a gwyn llanoedd a feddenir eto yn y wlad hon. Roedd rhybydd y Partiglyn Thomas yn un amserol dros hanner can mlynedd yn ôl, ond diolch i Dduw bod rhai wedi dalu tir ac wedi prynu tir ar ein cyfer ni. Mi gawson ni etifeddiaeth 10. Gofalwn amdani. Chi'n cofio hanes y bachgen bach ar fas a droddais i chi rai wythnosau nôl y genhedlaeth hon wedi gollwng o'i gafel? Ie, gofalwn amdani. Mwyn y plant. Mwyn y genhedlaeth newydd a ddaw. Ac ymgysegrwn i gadw'r glendid a fi. Fe roed i'n gofal ni y dystiolaeth Gristnogol.
i'w thraddodi yn plant ac i blant ym mhlant yn dreftadaeth dragwyddol. A gweler moch yn rhithro arni meiddi, mina i nawr, galwaf ar fy nghyfeillion, cyffredin ac ysgolhaig, dewch ataf i'r adwy, sefwch gyda mi yn y bwlch, fel y cadwer i'r oesoedd a ddel, a glendid a fi. Mwyn enw. Amen. Gan i orffen gyda gair o weddi. Ceisiwn ysbryd i edrych llai arno yn hunain, ac i edrych allan mwy ar y byd yr ydym yn byw yno. Golaeth gariad sy'n rhoi gobaith am adfywiad yn ein gwlad. Golau cryf ddysbryd sanctaeth, ddeffra ni, ond cysglyd stad. Arwen i fod yn oleini'r byd, ac fel y ddinas a'r ganwyll sydd yn yr adnod, ni ellir cuddio'r goleini sydd yn Iesu Grist, am bod y goleini hwnnw'n llenwi'n bywydau. Yn tad gweddiwn dros dy eglwys trwy'r byd, dros dy deulu mewn gwahanol amgylchiadau a phrofiadau. Erfyniwn ar eith ysbryd ddisgyn ar dy eglwys, gan ei chadw mewn gwirionedd a heddwch, ac mewn undod ym mhob rhyw brofiad. Wrth weddio dros dy eglwys fel hyn, rydym yn gweddio trosom yn hunain, fel aelodau, ac yn cyffesu gyda gedifeirwch ein pechod. Yn tad maddau ni'n pechod a'n methiant. Erfyniwn am nerth i drio ac i drio eto, wrth geisio sicrhau dyfodol dy neges, geisio sicrhau presenoldeb dy egwyddorion, ac arddangos dy gariad, a thofal di o fewn yn cymdeithas. Mae wedi bod yn gyfnod gofidus i gymaint. Mae'n dyled yn fawr i ofalwyr ac i rhai sydd yn gweithio fewn i'r gwasanaeth iechyd, bod i'n unnau wneud yn rhan, wrth ofalu am eraill, wrth ymddwyn yn gyfrifol, ac wrth ymarfer, egwyddorion yr arglwydd Iesu Grist. Amen.